Lei ki ta di un trayektoria manera di nan ka trese dilanti. Mi mester a konta nan e storia kompleto. Nan a kueshoná binti binti, 2005, pero e tin su pakiko. Anto esei mi a laga kla einan awe i mi a hiba un kontestashon i por a wak ku no ta tin ni un vragpunt. So mi a dediká na kontestá kada un i ku ehèmpelnan ku nan a pidi. Wak, kritikadó tin hopi, trahadó tin tiki. I mi ta kere esaki ta un bon komienso i manera mi a splika e ta un plan integral pa ora bo ta kombatí korupshon. Bo ke krea integridat di un pais, bo tin ku zòrg pa leinan ta in place. Maske mi bisa nos a ama pak an un maneho integral den e kuadro aki pa bo por kombatí e fenomeno aki bo mester tin tres lei. So bo ta papia di un integriteitskamer, integriteitskamer ta eksigi tres lei, e lei di finansiamentu pa di partido politiko, ma keda kla ku esei tambe, mi persona mi a trahe, e lei di finansiamentu e di screening mi ta spera ke por pasa i aki den e parlamento nos a pasa e aanbestedingsverordening. Dikon tur ta touch otro? Si bo ta haya sponsor konstantemente, si bo tin un famia ta haya tur kos, na final di dia bo ta e ta wak e bek. So bo ta deklar'é i na final di dia mi ta wak e bek den un aanbesteding tambe. Ke men tur e koning ta touch otro. Ke men ora hopi hende ta kere ku esaki ta algu ku bo a krea pa akomodá hende, ta bra. Tur kaminda bo ta touch hende i naturalmente mi ta hopi orguyoso ku awor ki tur tres lei t'ei, e minister di integridat awor por traha. Awor ta keda na dje pa hasi su trabou i manera mi a bisa kaba e no tin mas ekskusa.